Oke. Ala pangujungi nama on ate. Pangurus nama kan, pangujungi kan. Jadi, tuan guru. Nah, jadi bisa ma hita parjolo. Sude do hita? Ketua i ma. Guru do pargomgom. Ketua i ma. Guru do pargomgom. I do? Jadi ahu ma parjolo. Na somal lah. Terserah hita. Demikian do. Jadi parpudi ma pangurus nami ate. Oke. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di parsaoranta. Jadi sian hita na pungu on 80% na mangkilalahon songon dia hinalungun ni molo ditadingkon inang panutui. Au 19 taon, 19 taon salpu ma. Jadi lungun do roha. Hurang pangintubu ate. Secara khusus pangintubu memang luar biasa. Perjuangan yang luar biasa sian sada ibu. Anggo dohot na tua-tua i, jadi do pajumpang molo tuson. Lumobi di tingki di Tanjung Priuk dope halak amang Siahaan. Ai laho tu dia ho amang, ingkon tu Bapak Sidika, na tu Tanjung Priuk ba ro ma, Bapak. Parsea ito. Bah. Itu tau di nomor na tua-tua. Jadi, akuan ni ito ma si Taruna do i ate. Anggo di tingki hahipasonna, molo parsea boruna, siap kuda muse. Bah, olat kagari. Oh, muse tuson. Jadi, na ganjang be na i dongan. Pasu-pasu na balga, umur na ganjang. Pasu-pasu na balga, sitorop pinompar. Taringot tu tanggung jawab na i, na bagas na kiro au sian. Manambai nama sidohononku tu hamu. Ualu hamu, na marhahamaranggi na mariboro. Holan on do na huingot sada siingotonmu. Molo Siahaan i pasti raja jolo. Molo Siagian raja na pinajolo. Molo hurang pe parbinotoan ni Siahaan, ndang tung gabe marlomo-lomo Siagian. Tetap do pasangaponna hahamu. Pasangap hamu hahamu. Angkang borumu. Ina ma ama di hamu. Dohot ina. Ate. Adong be na tutu i do. Pos do rohanami. Asa tarida songon na santuli nangkin. Ingkon sada do hamu. Mamereng natuatua, uju borhat sian portibi on, sian pudina inna lapatanna, ingkon utuh ma angka pinomparna. Sada rohana. I do kebanggaan. Gabe nang umpama ni deba be, ai dia do anak ni sian on. Ai dung monding natuatua nai na song be. Jadi, bagas ma pe umpama i amang, sian hata ni Tuhanta pe nangkin i amang sian i. Jadi, sihamauliatehon tu Debata, sitorop pinompar natuatua i, ganjang umurna. Tangiang ma sian hita songon i amang Sidabutar nangkin. Anggiat sahat hita tusi. Jala hipas. Boi do amang ganjang umur alai anggo tonggo marsait-sait, na bagu repot do tong. Ate. Jadi, pasu-pasu Tuhan ma hamu, rumah tanggamu, dohot angka pinompar na pinasahat ni Debata di hamu. Sibuat goar i hamu pataridahon angka goar dohot sangap di hamu tu angka tingki na naeng ro. Tuhanta ma manggohi hapula-pula dohot pasu-pasu di hamu saluhutna. Lae Sihombing dohot inang, songon inang amang Siahaan dohot inang. Mauliate ma, pinasahat ma tu pangurus nami. Jadi, ala panimpuli nama, adong ma panimpuli kan, adong kan? Tutu, mauliate di Tuhanta di parhundul. Buat ni ari on ate. Ala parpudi, panimpuli nama ate, apala ganjang pe ra dohonon. Di hamu keluarga Sihombing dohot inang, keluarga Siahaan dohot inang ate. Molo dua, kesimpulan sian jujur ngolu na binahenmuna nangkiningan i, na pinatorangmuna i, umur 84 lebih. Marpinompar 36. Ulaon saur matua. Boi borhat sukacita yang sangat besar sekali. Itu ala parbadingon lungun roha. Ate. Jadi, huboto hami do nga mansai godang ra dibege hamu angka hata apala-apala ate. Ba anggiat ma mamasumasu Tuhanta. Hupasimpul ma ra songon nidok ni umpama. Ganjang tiang ni ruma inna, ganjang tiang ni sopo. Nunga pala ganjang umur ni natuatua i, ganjang ma umurmuna. Ima tutu. Abang Sibigo paihuthut bulan. Nunga mansai godang na pasahathon hata apul-apul tu hamu, anggiat ma i dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Ima na boi pasahat hami dison, adong do songon na taaturhon di punguanta. Keras bunga ma on ate. Ala naung saur matua do amanta i. Di keluarga Sihombing dohot inang nang keluarga.